Salama' sitammu mali' lako kita sola nasang, ullendui channel YouTube YKB Bahasa Toraya, Umpama'tanna Penaa. La dibasa sia la tanannungan tu kadanNa Puang, dolo jomai to tapalaku pa'tunduan langngan Puang, ta massambayang. O Puang, Kapenombangki lan kadatuan suruga, tu Puangna penaangki sia batang kaleki. Kurre sumanga' kumua tontongkanni mipakaboro' ullingkanni inde katuoan, sia mibengkan attu la kinai umbasai la unnannunganni inde kadanMi. Kuasa Penaa Masallo'Mi Puang, tu kipatongan la untunduikanni. Iamote tu pangandoki mati' kaleMi, sakka'mokanni la urrangi tu kadanMi. Lan sanganNa Puangki Yesu Kristus, kirampo mati' kaleMi. Amin. Siulu' sola nasang, pa'basanta lan te attu totemo, dipilei lan mai Pa'pudian 91, angka ma'pempissan sae lako ma'pentallun, sisola angka 9 sae lako 16. Diben misa' tema pa'nannungan iamotu reso' lan Puang, nas lan mai angka 14 kadanNa Puang nakua, Belanna la'ka' tongan lako kaleKu, iamoto angKu la urrampananni, sia belanna natandai tu sangangKu, iamoto angKu la urrinding pala'i. Amin, kadanNa Puang. Siulu' sola nasang, reso' lan Puang. Burung rangkong iamo misa' manuk-manuk tu manda' manarang tongan sipoinaa, sipakaboro' sia manda' kasiumpuranna, la birangna, lakinna sia anak-anakna. Ianna mentallo' tu birangna, nagaraga lakinna tu serang manaman nanai unnarranni tallo'na. Sia natutu'i pullan tu salianna, natotokki sidi' nanai mentama angin napotuo. 154 sae lako 183 allona nanai mangngarran tu birangna. Makaritutu tu lakinna umpasakkaranni kande sae lako ma'tessinna tu tallo'na. Nakampai lakinna tu birangna sola anakna sae lako matoto'na mettia' kalena tu anak-anakna. Pa'pudian tu dibasa attu totemo, umpamaleso pangallu'Na Puang kumua inang la natundui sia narondong tu katuoanna taunNa. Naallu' Puang kumua inang la nalendokan dio mai poya mesanggangan tu taunNa. Susi manuk-manuk umpetayanni anakna, susi tambakuku matoto' tu pangrondongNa Puang. Nasua Puang tu malaeka'Na la umpetayanni taunNa. Natanding talinga Puang tu peongli'na mintu' taunNa. Lendu' maelona tu pangallu' iato. Mindara la ungkanoka' pangallu' kalle-kalleanNa Puang? Apa sipatu dipemaranga, kumua iatu to ungkamali' pangallu'Na Puang sipatu tontong reso' lan Puang. Susi te manuk-manuk burung rangkong tu dipoulelean. La susi duka mintu' taunNa manda' mella'ka', manda' ussedan rannunna, sia mengkaola sangkalebu tallang lako Puang. Tang naeloran Puang katuoanna messarak dio mai Puang lan mintu' a'gan, la masussa, la masannang, sipatu tontong ma'patongan sia manda' rannuan lan Puang. Siulu' sola nasang, umbai denki' mangka unnolai sia marassan unnolai a'gan kamagasan lan te katuoan? Untayanki' pa'tunduanNa sia pangrondongNa Puang? Patonganni, iatu pa'tunduanNa sia pangrondongNa Puang la mendadi ba'ginta ke tontongki' reso' lan Puang, paimankomi sia matoto'komi lan Puang. Amin, kadanNa Puang. Ta massambayang. Kurre sumanga' kipakendek mati' kalemi Puang, ma'dinkan miben attu kinai umbasai unnannunganni inde kadammi. Kipatongan kumua kuasa Penaa Masallo'mi la untunduikanni, kima'din tontong bang reso' lan kalemi. Iamote tu pangandoki lan sanganna Puangki Puang Yesu kirampo massambayang. Amin. Kurre sumanga' lako kita sola nasang, salama' anta pada salama'.